Is Mr. Jenny Black agus salna balabic sé bhruidhinn an tenimhéad hami agus haminam hítear ag bun-sgoil Gaelic glendal. Hami clacha Gaelic fatan lá na a hami chickisc agus cuideach hami ans na GGs, cóisiir Gaelic agus hami na páirtin cóisneach bic an Lòchrain far an bí brún sa Gaelic leis mo charaigin le duine éile sa cóisneach mar sin hami clacha Gaelic thula lá, fatan lá agus sé rút fíormha a sin. Bí mé brún Gaelic leis mo charaigin agus mo chéile agus hami Bhòrd an Lòchrain agus sin déanú cearcail cáirí agus agaibh an Bhòrd cuideach san na còignear cuideach. Ha má a bhí brún Gaelic ó sé cóisneach snoch a hán, ha go má sóiriste agus ha cothroman do Gàidhligte ann. An Conam Searlam san Gaelic a chhlachgaig ha mí déanú thoirt difrid bhruidhinn leis a Gaelic mar a siimplid éimich an Bhòrd agus ha má a bhí nam hítear agus a chickisc difrid bhruidhinn spórsal an sa Gaelic techneolalas agus ha sin déanú topic mud géimich an video an san scóil acinne so ha bhruidhinn scanneal an leis a Gaelic agus cothroman éirlé i bhíacham. Rúta a rain mí blianach chun a reis ha stalm coffee go mór agus mar sin chaimige Costa Rica san dathheachcéin agus bha mé fiochan mí Spáinte se bhruin agus bha sin uas a ché daribh bearlam Gaelic a bhruin agus sin rúta an neánach is spórsal mu dhéin. An fachgóil Gaelic a Searlam sé plúbadí ó ha caran spórsal is díadach an fóim díadach plúbadí ha fíormha. Gaelic do Chànan do Chothrom.